Ҫӗршыври тӗрлӗ хулана хӑвӑрт ҫитме май пултӑр тесе патшалӑх ятарлӑ программа йышӑннӑ. Самолет тӑкакӗсене бюджет шучӗпе саплаштараҫҫӗ. Халӗ, калӑпӑр, Шупашкартан Самара тата Ӗпхӗве вӗҫме май пур. Чӑваш Енри транспорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал Ӗпхӳ Шупашкар рейспа вӗҫекенсен йышӗ 200 ҫынран иртнӗ. Ҫак самолет Пушкӑртран килнӗ. Шупашкара вӑл 2 сехетрех ҫитнӗ. Автобуспа ҫула тухакансем вара кун пирки ӗмӗтленме ҫеҫ пултараҫҫӗ. Вӗсен Пушкӑрта ҫитес тесен ҫул ҫинче 12 сехет ирттерме тивет. Ытти хуласене ку рейса ярасси килет, мӗн чухлӗ пирӗн пулаҫҫӗ пассажирсем. Эпир паян бюджетран, Раҫҫей Федераци бюджетӗнчен, республика бюджетӗнчен билет хакне ҫуррине пассажирсене саплаштаратпӑр. Билет рать пулсассӑн 9000, вӗсем ҫуррине анчах тӳлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑш направленисемпе пассажирсем пирӗн каяс теҫҫӗ, эпир малашне ҫак маршрутсене уҫма пултаратпӑр. Ӗпхӳ тата Самара хулисенчен Шупашкара пӗчӗк самолетсем вӗҫсе килеҫҫӗ. Унта 9 пассажир вырнаҫать. Паянхи кун билетсене интернет урлӑ та электронлӑ майпа туянма май пур. Хаксем 1700 тенкӗрен пуҫласа 2700 таран. Шупашкарти аэропорт ертӳҫи Александр Жирнов пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра Ӗпхӳ хулине тулли самолетсем вӗҫсе каяҫҫӗ. Каялла та ҫавӑн пекех. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Регина Кубайкина, Антон Вовк.